Уӕ хорз комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Гукаты Ирина ӕмӕ райдайдзыстӕм цыбыр афӕлгӕстӕй. Хуыздӕртӕ раззагдӕрты хсӕн ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы регионалон къӕпхӕны архайджытимӕ фембӕлд Сергей Меняйло. Цы радзырдтой фӕсивӕд сӕргълӕууӕгӕн, уый нӕ программӕйы. Зӕронд бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ ӕвзӕр уавӕрты рӕстӕг аивгъуыдта, ныр ис райдзаст кълӕсты нырыккон кусӕнгӕрзтимӕ. Черноярская станицӕйы сабитӕм фӕзынд ног уавӕртӕ ахуыр кӕнынмӕ дӕр, сфӕлдыстадон хуызы рӕзынӕн дӕр. Ацы фестивал у тынг вазыгджын, уымӕн ӕмӕ йӕ разамонджытӕ архайынц Уӕрӕсейы адӕмты бастдзинадыл. Адӕмыхӕттыты хсӕн хӕлардзинад тауыны нысанимӕ майрӕмбоны Стъараполы райдайдзӕн Уӕрӕсейы хуссайраг регионты культурӕ ӕмӕ спорты фестиваль. Нӕ делегаци Цӕгат Ирыстоны номӕй цӕттӕ кӕны ирд ӕмӕ цымыдисаг равдыст. Лидеры России ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы регионалон къӕпхӕны архайджытимӕ фембӕлд Сергей Меняйло. Ацы аз дзы архайдта 280 адӕймаджы регионалон къӕпхӕнмӕ рацыдысты ӕхсӕзӕй. Конкурсы архайджытӕ бакуыстой республикӕйӕн хъӕугӕ специалистты цӕттӕ кӕныны концепцийыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн ӕрыгон адӕм радзырдтой сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ цы хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кодтой, уыдоны тыххӕй. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, конкурс кӕй дӕтты егъау гӕнӕнтӕ хи тыхтӕ раргом кӕнынӕн, стӕй ног адӕмы базонынӕн. Нӕ республикӕйы бирӕ курдиатджын фӕсивӕд ис, разамынды хъуыддаджы бирӕ кӕмӕн бантысдзӕн, ахӕмтӕ. Уыдон цӕттӕ сты регионы ӕмӕ бӕстӕйы райрӕзтыл архайын, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Бахӕс кодта ӕмбырды архайджытӕн республикон фӕсивӕдон форумы райрӕзтыл бакусын. Уӕвгӕ, разамонджыты конкурс «Лидеры России» у «Россия – страна возможностей» президенты платформӕйы раззагдӕр, стӕй егъаудӕр проект, дунейыл ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм. Ӕмткӕй райсгӕйӕ конкурсы бацархайынмӕ балӕвӕрдтой милуан курдиатӕй фылдӕр дунейы 105 бӕстӕйӕ. Хуыздӕртӕн лӕвӕрд ӕрцӕуынц гранттӕ сӕ хъӕппӕристӕ царды рауадзынӕн, уыимӕ ма йӕ архайджытӕ баххӕст кӕндзысты бӕстӕйы хуыздӕр разамонджыты номхыгъд. Ацы хатт конкурсы фӕндзӕм сезоны архайджытӕ бакусдзысты алывӕрсыг фарстатыл социалон-экономикон, демографи, ахуырад, туризм, экологи, транспорт ӕмӕ экономикӕ. Фыццӕгӕм сентябрӕй йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты ныййарджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕн фадат ис сӕ фидгӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ ӕмбырд кӕнынӕн. Иу мӕймӕ сын ӕмбӕлы цыппар ахӕм боны. Уӕрӕсейы хицауады бардзырдмӕ гӕсгӕ сӕ ныр ис иумӕ ӕмбырдӕй райсӕн, ӕрмӕст афӕдзмӕ дыууын цыппар бонӕй фылдӕр куыд нӕ уой, афтӕ. Алы ахӕм уӕлӕмхасӕн фӕлладуадзӕн бонӕн дӕр фидынц кусгӕ боны бӕрц рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ. Кӕд сӕ ныййарӕг кӕнӕ хъомылгӕнӕг райсын фӕнд кӕны, уӕд рагагъоммӕ хъуамӕ ӕрныхас кӕна йӕ куыстдӕттӕгимӕ. Ногдзинад арӕзт ӕрцыд ныййарджыты ӕнцойдзинадӕн, фыццаджыдӕр сын цӕмӕй фадат уа сӕ сабитимӕ фылдӕр рӕстӕг уӕвынӕн, стӕй ахӕм сабитӕ арӕхдӕр фӕхъӕуы медицинон ӕркастытӕ ацӕуын, стӕй профилактикон мадзӕлттӕ кӕнын. Запорожьейы областы Черниговы районмӕ арвитынмӕ цӕттӕ кӕнынц дыууын тоннӕйы уӕз. Сывӕллӕтты ӕртӕрӕвдауӕндоны райсдзысты уӕлӕдарӕсӕн ӕмӕ хъазӕнтӕн скъӕппытӕ ӕмӕ гимнастикӕйӕн фӕхсбандӕттӕ. Азты скъолайы та зынгонд фысджытӕ ӕмӕ поэтты нывтимӕ плакаттӕ ӕмӕ стендтӕ. Ацы гуманитарон уӕз дыккаг ахӕм егъау у фыццаг партийы чингуытӕ скъолайӕн хъӕугӕ дзауматӕ ӕмӕ техникӕимӕ районмӕ фӕхӕццӕ кодтой 35 августы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстон Черниговы район бакодта йӕ бӕрны сӕрмагонд бадзырд Сергей Меняйло бафыста Запорожьейы областы губернаторы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Евгений Балицкиимӕ. Цӕгат Ирыстоны байгом кӕндзысты Курчатовы номыл кълӕстӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Ацы къабазы ахуырдзаутӕн бакусдзысты фӕсурокты курсытыл. Фӕсивӕд базонгӕ уыдзысты физикӕйы теорион хӕйттимӕ, буаргъӕдты иумӕйаг анализимӕ, микробиологи ӕмӕ химион анализимӕ. Ахуырадон организацитӕн цы кусӕнгӕрзтӕ радтой, уыдоны руаджы скъоладзаутӕ цӕудзысты бындурон ӕмӕ профилон ахуыртӕ. Проекты ххуыс уыдзӕн практикумтӕ аразынӕн, наукӕйы ӕмӕ технологиты ног ӕууӕлтӕ иртасынӕн, уыимӕ ма фӕсивӕд рӕстӕгмӕ кусдзысты раззагдӕр куыстуӕтты. Мӕздӕджы районы Черноярская станицӕйы цӕры 700 адӕймагмӕ ввахс бынӕттон скъола заууатмӕ ӕрцыд федералон программӕ ахуырады фӕлгӕты дзы сарӕзтой ног ахуыргӕнӕндон. Скъоладзаутӕн дзы фӕзынд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр стыр горӕты гӕнӕнтӕй ницӕмӕй хицӕн кӕнынц. Аразджытӕ бӕстонӕй бакуыстой, цӕмӕй бӕстыхай ног ахуыры азмӕ срӕвдз уа ӕмӕ сын бантыст. Фыццаг дзӕнгӕрӕг дзы азӕлд цыппӕрӕм сентябры. Скъолайы суазӕг кодтой не сфӕлдыстадон къорды дӕр. Ацы сабитӕн ныр скъолайы агъуыстыты сӕ уӕнгтӕ аивазыны фадат фӕцис. Раздӕры скъолайы къуындӕг кабинеттӕ фӕсте аззадысты. Ахуыртӕ цыдысты дыууӕ фӕлтӕрмӕ гӕсгӕ, ӕдӕппӕтӕй 140 сывӕллоны. Ӕмӕ кӕд уый бирӕ нӕу, уӕддӕр сын бынат нӕ фаг кодта. Уыимӕ ма сӕ-иу райсомы ӕмӕ сихоры хӕрд кӕнынмӕ ластой хӕрӕндонмӕ хъӕуы кӕронмӕ. Ныртӕккӕ ӕппӕт гӕнӕнтӕй дӕр ӕххӕст. Сабитӕ сӕхи хӕрӕндоны адджынӕн бахӕрынц ӕмӕ дарддӕр уроктӕм алидзынц. Хӕрӕндон алцыдӕр дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн, хойрӕгтӕ сӕрмагонд ӕвӕрӕн бынӕтты. Хорз уавӕртӕ ис хӕринаггӕнджытӕн дӕр, сарӕзтой сын уӕлӕдарӕс ивӕн ӕмӕ химӕзилӕн уаттӕ. Урокты фӕстӕ та уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ, ӕрдззонынад, куклаты театр, музыкалон къордтӕ. Зӕронд скъолайы актон зал нӕ уыд. Ныр ам фӕзынд райдзаст агъуыст, Залы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн. Уӕладзгуыты хсӕн сын сӕвӕрдтой лифт. Скъолайы директор Къибирты Людмила куыд радзырдта, афтӕмӕй ам сабитӕн ӕппӕт гӕнӕнтӕ дӕр ис. По инициативе министерства. Республикӕйы ахуырады министрады хъӕппӕрисӕй ацы скъолайӕн радтой Константин Ушинскийы ном. Ацы аз нымад у ахуыргӕнӕг ӕмӕ зондамонӕджы азыл, уыимӕ ма 200 азы ӕххӕст кӕны Константин Ушинскийы райгуырдыл. Мах сӕрыстыр стӕм, ахӕм ахсджиаг аз дарддӕр кӕй хӕссӕм ахуырады хуыздӕр традицитӕ. Фӕзынд ма дзы рӕзты тӕлм, ифтонггонд у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Ныр хими, физикӕ ӕмӕ биологи ахуыр кӕнӕн ис арфдӕрӕй. Зӕгъӕм, микроскопты руаджы раиртасӕн ис бактеритӕ. Уыимӕ ма практикон ахуырты рӕстӕг бакусӕн ис цавӕрдӕр ногдзинӕдтыл. В старой школе Зӕронд скъолайы нын ӕппындӕр уавӕртӕ нӕ уыд, нӕ уыдыстӕм ӕххӕст техникӕйӕ дӕр. Ныр скъола ифтонггонд у ӕппӕты нырыккондӕр кусӕнгӕрзтӕй. Се руаджы нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм фӕлварӕнтӕм, ахӕм гӕнӕнтимӕ райсдзыстӕм хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн фӕлварӕнтыл хъуыды кӕнын нырма раджы у, фӕлӕ зӕрдиагӕй архайынц скъолайы спортивон клубы. Уӕлдайдӕр та лӕппутӕ. Зӕронд бӕстыхайы спортивон зал нӕ уыд. Ныр ам бӕстыхаимӕ фӕзынд футболон, баскетболы ӕмӕ волейболон фӕзтӕ. В старой школе не было, например, такого атмосферного большого спортзала, где сейчас у нас большие хорошие мячи, много появилось места. Там есть мячи, в которых можно играть в футбол, появились ворота, появились кольца для баскетбола. Черноярская чысыл станицӕйӕн ахӕм скъолайы фӕзынд ӕцӕг лӕвар у. Арӕзт ӕрцыд национ проект ахуырады фӕлгӕты. Ныртӕккӕ ам рохуаты баззадысты ӕппӕт къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр. Скъолайы фаг ис ахуыргӕнджытӕ дӕр, сывӕллӕттӕ тынг разы сты ахӕм хорз уавӕртӕй. Ныфс дӕттынц, ног скъолайы ӕрмӕст хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй исдзысты, уымӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Кцойты Тамила, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Адӕймаджы зыд ӕмӕ ӕгӕрон гуымирдзинад. Ахӕм ныхӕстӕ Сергей Меняйло раззаг азиаг фыранк Леойы фехсты фӕстӕ загъта. Уый тыххӕй абон фехъусын кодтой республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрадӕй. Ныртӕккӕ информаци мӕнг у ӕви нӕ, уый иртасынц барадхъахъхъӕнӕн органтӕ. Кӕд раст разына, уӕд браконьерты бафхӕрдзысты уголовон кодексмӕ гӕсгӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм кавказаг нӕлбарц Лео, сылбарцытӕ Хоста ӕмӕ Лаурӕйы хъӕддаг ӕрдзмӕ ауагътой афӕдзӕй гыццыл раздӕр. Ацы цӕрӕгойтӕ стӕм сты ӕмӕ сын тӕссаг у фесӕфынӕй. Ивгъуыд азы астӕу адӕмы аххосӕй фыранк нӕ хӕхтӕй фесӕфт. Абон ахуыргондтӕ удуӕлдайӕ архайынц мыггаг сног кӕныныл. Программӕйы райрӕзтмӕ йӕ цӕст дары президент Владимир Путин. Сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрӕгойтӕй иуы амарыны тыххӕй ӕрмӕст уголовон ӕгъдауӕй ӕфхӕрын нӕ хъӕуы, фӕлӕ уый у ӕбуалгъ, ӕгад ми. 15 сентябры Цӕгат Ирыстоны делегаци республикӕйы номӕй архайдзӕн Уӕрӕсейы Хуссар хайы культурӕ ӕмӕ спорты фестивалы. Ныр цыппӕрдӕсӕм хатт арӕзт ӕрцӕудзӕн Стъараполы регионы сӕйраг фӕзы. Цӕгат Кавказ ӕмӕ Хуссар федералон зылды минӕвӕрттӕ бацӕттӕ кӕндзысты национ ӕууӕлтимӕ равдыстытӕ. Нӕ республикӕйы тематикон фӕзуат саив кӕндзысты Нартиадӕйы мотивтӕм гӕсгӕ декорацитӕ ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц Дзанайты Азанбеджы номыл нывкӕнынады училищӕйы студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Сӕ арӕхстдзинад дзы равдисдзысты республикӕйы сфӕлдыстадон къордтӕ дӕр. Мадзал фыццаг хатт бацархайдзысты бӕстӕйы ног регионтӕ дӕр. Уыимӕ ма Цӕгат Ирыстоны делегаци 14 сентябры Черкесскы архайдзӕн аивӕдты ӕппӕтадӕмон фестивалы. Алы аз дӕр алы горӕтты фӕцӕуы, кавказаг горӕтты. Ӕрфарон уыди Ростовы, ацы аз та уыдзӕн Черкесскы. Нӕ республикӕйы дзы уыдзысты минӕвӕрттӕ. Зӕгъӕм, паддзахадон зарӕггӕнджыты къорд Алания, йӕ сӕргълӕууӕг Кокойти Агунда. Ноджыдӕр ма сминӕвар кӕндзыстӕм ӕрмдӕсныйады куыстытӕ, сывӕллӕтты куыстытӕ, стӕй профессионалон архайджыты куыстытӕ. Ацы фестивал у тынг вазыгджын, уымӕн ӕмӕ йӕ разамонджытӕ архайынц Уӕрӕсейы адӕмты бастдзинадыл. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дарддӕр изӕры рад Къутӕртӕ Аидӕимӕ, стауын зӕгъын хӕрзизӕр.